Azul fell-awen, azul fell-akent. Ma tecfam, deg umenzu n yunyu yezrin, Massa Dalila Qeddac tefka-d yiwen useqsi di tseftit. Acimi tibawt n wurmir aḥerfi akked tibawt n wurmir ussid yiwen-nsent? Deg umedya, ad afeɣ, ur ttafeɣ ara, ttafeɣ, ur ttafeɣ ara. Sya ad wen-d-fkeɣ tamuɣli-inu, d amek ttwaliɣ tiririt. Ilaq ad nger tamawt d akken aseqsi-agi walant ugar n 1300 di Facebook. Rran-d fell-as 25 iwenniten i d-uran fell-as. Bla azuzer yellan gar medden. Sya ad awen-d-fkeɣ tiririt-inu. Bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ kra iwenniten i walaɣ laqen ɣef tririt-agi. Amezwaru d Remḍan Ɛacur, tiririt n Remḍan Ɛacur, tin Ɛellawa Rabḥi, tella daɣen Kenza Kenza, Riǧi, tella daɣen Aselmad-iw, wigad-agi ad ɛeqlen iman-nsen. Yella daɣen Tawdiɛt Muḥemmed, tiririt-nsen. Bɣiɣ ad twalim tiririyin-nsen, ad teɣrem iḍrisen-agi d-uran nitni. Sḥebset tavidyut-agi akken ad twalim timuɣliyin-nsen ɣef useqsi d wamek ttwalin tiririt.